Infâme, mon père m'a abusé jusque c'est, j'eus peur de conscience et de ma mère apprit qu'à. Je n'ai jamais compris son mon père m'ait détesté à temps, j'étais juste une fille, petite silencieuse, et trop effrayée pour parler quand il était. Pas, mais il ressemblait que tu moi le mettais en colère. Mais elle s'était née dans le coin, les lèvres serrées en ou sur peau, les lèvres serrées ou le temps un temps un yomé. C'est cette nuit de la pluie tombée comme si la suie pleurait. J'étais assise sur le seul fois, ça rentre mes genoux contre ma poitrine. Il n'est pas de montrer les soniens dans le couloir. Chapa plus proche et plus lower, j'en qui s'arrêtant juste devant ma peau. Il le poussait avec une force qui a fait gémir les gants. La lumière du couloir traversait mon visage, mais j'en suis pas vers les yeux. Ma mère l'a suivi, ses spines silencieux sur le planchon en bois. Lève-toi, a-t-elle dit, sa voix profonde et tranchantée. J'ai obéi. Mes jambes tremblaient si fort que je pensais qu'elles pourraient se briser. Il m'a regardé comme si j'étais quelque chose qu'il avait trouvé rampant dans la poussière. Tu es inutile, tire crash. Tu ne peux même pas te tenir droit. Je n'ai pas répondu. Je ne préparais que le Sénat était être plus sûr, mais la silence n'a pas arrêté les cuches. La première guiffet est venue au redon, faisant basculer ma tête sur le côte. Ma voix s'est bridée d'alarme, mais j'ai gardé ma bouche fermée. Il a maille davantage quand je ne crie pas. Tout au quoi c'est silencieuse, a-t-elle dit. Sa voix basse est dangereuse. Tu crois si tu es moule, moi. Genre jamais. Je voulais, je disparaître. N'a me regardait, les bras croisés sur sa poitrine, et n'avait pas peur, et était prique. Heureuse. Frappe-la encore, tel de dit doucement, sa foi était comme dans la soie, mais les mots étaient taillants du pousin. Alors il l'a fait, s'espoigne en veillant sur moi comme elle l'a cru. L'un après l'autre, chacune plus que le précédent, mes oreilles bourdonnant et la piste ornée autour de moi. J'agute le sang, mais je n'ai pas cri. J'ai savi que Salar ne ferait qu'empirer. Et regarde-moi, a-t-il dit, mon entend avec des doigts qui semblaient de fer. J'ai levé les yeux, mon regard noyé de larmes. J'aurais aimé que tout ne soit jamais né, a-t-il dit. Tu n'es rien, ingéré. Je voulais lui dire que j'étais désolé. Je voulais lui dire que je sers mas plus silencieuse. Le petit ministre venait bouger un pas. Mais à roloir. Juste un petit son, mais elle m'a coupé, plus profondément que n'importe quel giflet. Le coup suivant était trop forte. Mon corps est d'évernuement et le moment m'a shaké. Je suis tombé au sol, mon souffle. Un murmure rauque dans l'obscurité. J'ai entendu le riz de ma mère alors que je glissais dans les ténèbres. Quand je m'y suis réveillée, la piste était silencieuse. Ma tête pulsait et mon corps semblait fait de verre. J'ai essayé de bouger, mais la douleur me retenait. Dans la faible lumière, j'ai vu le visage de ma mère, éviter assez con, ses yeux brillants et fixes. Tu es réveillé, et elle les a dit, du tout pont pruc gentiment. Bien, elle s'est levée et s'est approchée de moi, ses doigts s'écartant une mèche de cheveux de mon visage. Tout est plus fort que je ne le passais, et toi, mon mère. Perte cette fois, tu apprendras. Ah, je ne savais pas ce voulait dire, je ne voulais pas savoir. Il se levait d'acquit la pisse, la porte se refermant derrière elle. Je suis restée là, tremblante, essayant de me rappuyer comme être respirer. Cette nuit-là, l'obscurité dans ma chambre semble vivante. Elle pressait contre ma peau, murmurant que ce n'est que le début. Je voulais croire que c'est un cauchemar, mais je pouvais encore sentir les poings de mon père, dans mes hauts et le rix de mes miras, dans mes hors. J'ai fermé les yeux, mais le sommeil ne venait pas. Chaque fois que je clignais des yeux, je voyais les visages. Chaque fois que j'essayais de respirer, je sentais le pays de leur haine m'écraser. Ils ont verspation longuement. Je regarde les ombres ramper à travers le sol, chacune aucun fantôme de ce qui s'était passé. Mon esprit semblait se déchirer, mais je ne me pas permis de pleurer. Plus rien ne ferait qu'empirer les choses.
Quand le soleil s'est enfanlé, je l'ai entendu parler dans la cuisine. Le oiseau étallant comme si rien ne s'était passé de tout. Le rire de ma mère flottait dans le couloir. Tu es de sucre. Je me suis relevée, chemousée au long de douleur. Mes jambes étaient son faibles, mais je les ai forcées à me porter. Je ne savais pas si qui allait suivre, mais je savais que je devais être prête. J'ai ouvert la porte lentement, jetant un coup d'œil dans le couloir. Léa sentait le café et les toasts brûlés. Mon père était assis à la table, lisant le journal comme si antuidique. Il a les vieux yeux vers moi à bête à ricaner. « Bonjour » a-t-il dit. Je n'ai pas répondu, ma mère rit vers ce café, saillante, mon temps les mit en un instant. Il n'y avait pas de chez-lieu, la mosma chaussée froide et tranchant. Viens si, dit mon père, et pléant le journal, mon cœur battait, mais j'avance. Mépide semblaient alors, comme s'ils étaient entre choses ou il étendit la main et te touche ma joue, ses doigts d'une manière qui parle de la chair de poule. Tu apprends à t'allaiter? C'est bien. Je voulais crier, je voulais courir, mais je savais que si je le faisais, il s'arrêtait. Alors je suis restée là, mon visage calme et même si mon âme hulette. Ma mère m'assoirit par-dessus son épaule, ses lèvres si courbant de cette facan qui me disait qu'il savourait chez Inst. Je ne savais pas combien de temps je pourrais encore survivre. Je m'y avais pas si y avait une issue, mais je savais une chose. Ça n'était que le début. Le lendemain semblait un réveil dont je ne pouvais me réveiller. Mon père agissait comme si rien ne s'était passé. Ma mère de placher dans la maison avec le geffredement comme si elle est heureuse. Mais je savais au plus profond de moi, je savais que ces maisons pays en prison et mes bleus étaient sans profond et violettes. Mes côtes me faisaient un mal à cette respiration, mais je me suis force à me tenir droite. Je ne voulais pas leur donner la satisfaction de me voir craquer. La maison sentait le pain chaud de le café amer, qui était presque bleu, presque. J'étais assise à la table, picotant la croûte de mon pain. Mon père m'observait d'eau derrière, son journal, ses yeux se levant de temps en temps. Ma mère nettoya la vasaille, mais tournant le dos, s'inspole se balançant, au rythme d'une chanson silencieuse. Dans son esprit, je me sentais comme un fantôme s'établait. Mon corps était là, mais mon était qu'elle part loin, se cachant dans les ombres. Ah, dit mon père sans le vrai yeux, tout has besoin de ta force. De la force pourquoi, pensais-je, mon porc-épice m'y brisèrent à nouveau. Je mâchais lentement, je bouchis se transformant en poussière dans ma bouche. Ma médie se retourna, mais s'est pris en train de la fixer. Il inclina la tête et sourit. Tout amenait l'arrière à doucement. Tout apprend sa sarbrive. Subsisto de chus taille pour renerbaille. J'ai si plombé les yeux vers mon assiette. Après le petit déjeuner, j'ai essayé de nettoyer, mais mon corps était trop fablé. Mes mains tremblant, et j'ai peu me donna de l'impression de matière sûre du verre. Mon père me regardait le tort, et je savais qu'il aimait ça. Mais ce qu'on t'aida fredonner de laver les tasses, mon fanacite, si je suis, étorné dans ma chambre et j'ai refermé la porte. Je me suis assis sur le sol, raminant mes genoux contre poitrine et essayant de me faire petite. C'est alors que je les entends. Une murmure d'abord duc, comme un soufflet contre mon oreille. N'est pas pur. Je regarde à tour de la piste, le cœur battant. Il n'y avait personne, juste les bras dans les coins, les morceaux brisent de mon courage. Le murmure est revenu, n'est pas pur. J'ai presque mes mains sur mes raies, secouant la tête. Nous, argeux murmures en retour, nous, non. Mais la voix ne s'arrêtait pas. Tout doit servir, tout doit trouver la vérité. Je ne comprenais pas. La vérité. Quelle vérité? Tu que je connaissais
était la douleur et la peur. La voix est devenue plus forte, résonnant dans mon esprit. Écoutez l'obscurité et détienne les réponses. J'ai fermé les yeux, les larmes coulant sur mes gorges. S'il te plaît, aïe supplie. S'il te plaît, arrête. Et puis, aussi soudainement qu'à la vie commence, la voix a disparu. La piste est à nouveau silencieuse, mais l'air semblait lourd, comme si quelque chose m'observait, étant atteint. Je me suis allongée sur le sol, trop fatiguée pour bouger. Mon corps m'était mal, mais qu'était une malayam qu'à mon cœur, il souffrait le plus. Je me souvenais de la fécondante, ma mère et pendant que mon père m'abatte. Comment c'est yeux brillants de quelques comme de la joie. Pourquoi? Pourquoi ramène mes douleurs? La question brûlait dans mon esprit, mais j'avais de trop pour de la poser. Trop pour de la réponser. Alors que le soleil descendait de derrière, les arbres à l'ombre dans ma chambre s'allongirent et s'assombrissaient. Les pas de mon père résonnaient à nouveau dans le couloir, mais cette fois, il n'est pas rentré eux. Je lisais entendre là, la voix basse de mon père, de durtir rue de même. C'était comme ça planifiant quelque chose. Quelque chose que je n'étais pas censé. Cela. J'ai pressé mon oreille contre la porte, essayant d'entendre leur voix téien, étouffée, mais j'ai saisi des bribes de la parole. Elle est place forte, mais elle doit apprendre. La leçon finale, bientôt. Elle n'en doit pas se souvenir. J'ai senti un frisson parcourir mon dos. Quelle est leçon finale? De quoi n'était pas censé m'y souvenir? La nuit pressait autour de moi. Je restais éveillé, écoutant Chancrac me murmure. Mon esprit était tombé de questions ces deux pays. Et puis, juste avant que le sommeil nommère nous volant, j'ai entendu la voix à nouveau, douce mais claire. Souviens-toi du grenier. Mais yo ça s'endovait. Les grenières. J'avais pris oublié qu'elle existait. Mon père la veille d'auge garde varie et ma mère disait qu'à plein de poussière et de vieux souvenirs. Mais la voix était ascertainée, souviens-tu du grenier. Je savais que je devais le voir. Je devais savoir ce qui y avait la haute. Peut-être de donner les réponses aux questions qui me déchiraient. Mais je savais aussi que si mes parents me surprenaient, la raclée que j'avais déjà qu'une autre rien comparé, ne savait faire rien ensuite. Pourtant, je devais savoir. Je restais là très longtemps, mon esprit en ébullition, mon corps me disait d'être prudente. Mais mon âme gravissait déjà escalier du grenier. L'obscurité à l'extérieur semblait vivant, comme si m'observait comme attendant que je fasse mon mouvement. Et dans cette obscurité, j'ai entendu la voix une dernière fois avant que le sommeil m'emporte. Tournez grenier, mes mortels, avant-hier, nous le façons. Dès le silence de la nuit, je me suis faufille dans la maison, retenant mon souffle. Mes doyettes se sont refermées sur la poignée froide de la porte du grenier, et j'ai su quoi qui et derrière cette porte. Cela changerait tout. Je ne pouvais pas dormir. Mon esprit réjouait sans cesse la lettre de ma mère, ses mots brûlants dans mon cœur. Musicari sur le cri chansonnique. Cusicar se vient au sourire. Ma contage quand en pantomène en songe. Je savais que je devais trouver le var au trente, mais oh, ma chambre était petite et simple, rien de spécial. Mon père ne laissait jamais entrer dans son bureau, il est toujours fermé à clé. Est-il un science à l'écoute de ma mère? Il m'avait dit de ne jamais à lire. J'ai décidé de commencer par la salle de couture de ma mère. Le lendemain matin, j'ai attendu que mon père quitte la maison, mais mes trembles brillants, alors que je long du couloir, long et détroit. La salle de couture de ma mère était au bout. La parure craquait et serrant, et la pringée craquelée et éclairée. Je suis resté là un moment le cours battant. Puis j'ai essayé le poignet et les tourner lentement. La pisse sentait la poussière, le vieux tissu. La lumière du soleil filtrait à travers la fenêtre brisée, dessinant des motifs sur le sol. La machine coudrée de ma mère était donc
couverte d'un drap blanc. Ses robes pendaient en courroie, mûres. Johnny, parlage. J'ai fermé la porte derrière moi, l'aiguille verrouillée, juste au cas où. J'ai fait chantiera. J'emboîte, mais je n'ai rien trouvé que la clarien ronté, purée. Mon cours s'est stéré. Avez-vous cet or blanc, n'y avait-il pas de verrou? Argentiti, tu. Alors que j'ai terrassé sur le sol la sole, défait métaux un seul le vieux coffret et un bois de ma mère. Il t'épouse sur la table de culture, plus cachée. Je l'ai tiré, j'ai passe mes doigts guère sur les sculptures. Mon soufflet se coupe comme je vois un petit verrou argente sur le divan. J'ai sorti la clé dessus mon oreiller. Mes mains tremblaient alors que la lissée dans le verrou et la tournée. Mais Bilek, les dans le géguin. Le coffret s'est ouvert avec un doux soupir. À l'intérieur, il y avait de petits paquets de lettres attachés avec un ruban rouge décoloré. L'écriture de Malmer couvrait un centenaire de papier. Je l'ai pris inégelou. J'ai essayé de l'écouter, mais il retrouvé tout. Il a dit qu'il me troierait si qu'il s'y aille encore. Je sais qu'il me servait tout le temps. Il a servé mes mails. Je suis tellement désolé, ma douce-fille. Mon tremblant le sensément. Ma mère avait essayé de partir, elle avait peur de mon père. Les armes sont montées aux yeux. La vérité était pire que ce que j'avais imaginé. C'était lui le monstre, ici qu'était lui le monstre. J'ai fouillé plus profondément dans le coffre et j'ai trouvé un petit journal réencouillé. C'était le journal intime de ma mère. Je l'ai ouvert et j'ai commencé à lire les mails. Et longtemps peur. Ne m'aboirait d'air distensionnisé à être ici. Il en sert plus à 16 par an. Je l'entends pleurer la nuit. Je sais s'il raisonne aussi, lever la peur. Je ne puis pas encore lui dire la protéger. Je dois la protéger. Je me suis figué, mais ce matin glacé. Je n'étais pas à leur vie. Cher Elou, les moutons cuire en Corée d'Auction, et saint de comprendre. Et déjà, dès qui était déjà la fille? Ma mère, non, la femme que je croyais être ma mère ravie, était de me dire la vérité. Maya Mirel, la vérité. Soudain, j'ai entendu un bruit derrière moi. En léger craquement, mon corps s'est ardé. Je me suis retourné l'en et j'ai vu mon père debout dans l'embrasure de la porte. Son visage était impassible et ses yeux sombres. Que fais-tu ici? A-t-il demain sans voix baiser calme? Je déglutis avec difficulté. J'ai chéri juste les affaires de ma mère. Il est entre dans la piste, les yeux fixés sur le coffre ouvert. Ces coffres n'est pas pour toi. J'ai fermé le journal et un irissaire contre ma poitrine. Chi, puis-je, le contre la vérité. Tes yeux sont rétrécis. La vérité, il a ri, en son foi et creux. La vérité ne fait que te briser. Il a tendu la main vers ce journal, mais j'ai reculé. Tout m'a menti. Ah, je crie. Tout l'as blessé. Tout m'as blessé. Il a attrapé mon bras, c'est doig qu'on de fait. Il était faible, tellement. Il ne comprenait pas ce qui devait être fait. Les armes sont montées aux yeux. De quoi parles-tu? Il s'est penché près son soufflet chaud sur mon visage. Tu n'étais jamais censé savoir, a-t-il dit doucement. Tu es à moi pour te protéger, à moi pour te garder. Je me suis débattue dans son air tant mes était trop forte. Et m'a attiré près de lui, sans viser car quand centimètres d'uni. Amsi, tu-t-il dit, je sais plus de cela, t-il dit, tu vas oublier tout, que tu as vachi. Non, et je mère ma voix tremblante, je ne les ferai pas. Tes yeux sont devenus sombres. Alors tu nommais l'appât, les. Il m'a traîné hors de la salle de couture et en bas des escaliers. J'ai essayé de me battre, mais il était trop fort. Il me poussait dans le sous-sol et a fermé la porte à clé.
Le sous-sol était froid et humide. L'air de me cirer remplissait mes narines. J'ai entendu se passer l'ovlet que le rotril m'a laissé, là dans le noir. Je m'y suis fondrie sur le sol, serrant le journal contre ma poitrine. Mes larmes tombaient comme la pluie. J'étais pigée, seule. Mais je n'avais pas fini. J'ai rouvert le journal, lisant les mots de ma mère à la faiblie lumière de la fenêtre. Sa voix était comme une murmure à mon oreille, me donnant de la force. C'est tout, l'ici m'a eu du suffit, sachez que tu es forte. Tu revertis ton bouclier. La vérité est ton bouclier. Ulisa pour te libérer. J'ai fermé je serre le journal contre moi. Ma mère était partie, ma Samod m'a donné de l'espoir. Je trouverai la vérité. Je trouverai ma vraie amie. Je survivrai. Enfin, je ne savais pas comment elle. Je ne savais pas crainte. Mais je me suis gérée. Je me laisserai passer mon songe méprisé. La dernière an, du journal de ma mère était une énigme. Dans l'obscurité, trouve la lumière. En la lumière, trouve-les la porte. Alors que je la relaissais, j'ai entendu en laguer à coups sur le mur du sous-sol. Toc, toc, lent et régulier. Je me suis laissé, mon suffit se bloque dans ma gorge. Enfin, frappé, il y avait derrière le mur. De coups ne s'arrêtaient pas. Ils étaient l'un au débit, puis plus rapide, comme un battement de cœur résonnait à travers les mots du sous-sol. Mes mains étaient en froissé mon cœur battant. J'appresse mon oreille contre le mur, écoutant tant. Toc, toc, toc. J'ai mon mère, j'ai mon. Bonjour, qui est là? Pas de réponse, juste le son de ma propre respiration. J'ai appuyé ma main contre le mur fluide et humide. Mes oreilles trossent la surface rugueuse. Il devait y avoir quelque chose, un indice, une fiseau. De ce mot de ma main résonnait dans mon esprit. Dans l'obscurité trouve la lumière. Dans la lumière trouve la porte. J'ai regardé autour de moi. Le sous-sol était sombre, à exception de son lexol en poule vacillant suspendu au plafond. J'ai traîné une chaise cassée sur l'ampoule et mes mains enterrent leur temps de l'ampoule gixée, c'est le bruit plus fort, inondante, la piste de lumière. C'est alors que j'ai une fine légende de mort, comme un porte cachée sur des quiches de vieilles peintures. Je suis descendu, j'ai passé mes doigts sur la lame. S'il a ressemblé pas une cadre de brotte. J'ai poussé contre mes cannes bourrit pas. Les coups avoyants, c'est ce mamteux. Les silences est homme, est pays de l'or. J'y suis tombé à genoux tâtant le baseux, mes deux qu'on trouvait en petit loquet, presse invisible. Mon soufflet s'y coupe. J'ai taillé et la porte servette avec un enjambissement. L'air qui en sortait était froid et censé la terre. Je suis entré, la porte serre vraiment doucement, qui était en tunnel, et très sinueuse, je des poutres boire soutenant le plafond bas. Mon cœur battait, mais je me suis force à avance. J'avais l'impression de marcher dans les mains mais c'est secret. Le tunnel semblait sans fin, mon esprit tournait de questions. Vous avez construit c'est là, pourquoi était-ce caché? Soudain, j'ai entendu une voix torse, comme un souffle de vent. Léla, je me suis figué. Personne ne m'avait appelé par ce nom même des années. Ma mère avait dit de m'appeler assez. Léla. Et la voix venait de l'obscurité des vents. Mes pieds d'avant chantaient, attirés par eux, les mots de ma mère roulaient dans mon esprit donc. La vérité a tant bouclé. Utiliser la porte libérée. Le tunnel s'est ouvert sur une petite chambre éclairée par culne de suspendus accrochés rouillés. La lumière abalantée a révélé quelque chose qui a fait fléchir mes genoux. Une femme était assise dans le coin, enveloppée dans une ivia couverture. Ses cheveux étaient chiants tangentes, ses yeux, fatigués mais gentils. Il m'a regardé et a saoui doucement. Il a-t-il murmuré? Vous avez fait en par en avant ma votre blonde. Que était-vous secure? Attendu une main tremblante, je suis ta grand-mère. Je l'ai fixé le corps battant. Ma grand-mère, mon père m'a dit qu'elle était morte avant ma naissance. Les larmes Louis sont montées aux oreillettes en décharperlées.
Ils m'ont gardé y pendant des années. Tout embarrassé de me sauver, mais elle ne pouvait pas. Il avait trop peur. Et maman, elle a secoué la tête, ça brisson. Maintenant, ça et deux, monsieur l'adocif. Tu y appelé? Que carrément. Hop. Mais non, serre-toi ma de joie. Pan, Fernandez puis s'emballer. Pourquoi le textuel a-t-il fait? Qu'Oloi a-t-il fait pour... Il a baisé l'ure, mais si de l'aisance, ton père. Non, jamais, et ton vrai père. Il par prise à tes vrais parents quand tu étais bébé. Ta mère était forcée de vivre ici, de faire semblant. Mais elle n'a jamais cessé d'aimer. Je m'y sens étourdie. Tu étais mes vrais parents, Elle me regarde, ses yeux remplis de chagrin. Ton vrai père était un homme gentil. Il t'aimait, toi et ta mère, plus que tu t'aimais ton père. On la crache le mot comme du poison. Il il voulait que tu sois à lui. Et il m'a enfermé ici pour que je ne te dise pas. Les larmes coulaient sur mon visage. Je ne comprends pas pourquoi ferait ici là. Elle a serré main mon ferment. Il voulait le contrôler, le pouvoir. Et il voulait effacer le souvenir de ton vrai père. Sa voix s'est réduite à me merme. Mais il ne pouvait pas effacer la vérité. On dit vite. Toute ma vie semblait être un mensonge. Ma mère et mon père et rien de tout, cela n'était réel. Grand-mère, a dit doucement, que dois-je faire? Elle a sa main, tu dois toujours les papiers d'adoption, la preuve. Ils sont dans son bureau et cachent dans le coffre derrière le tableau. Tu peux les bannir, tu peux le parterre, tu peux les étalibrer. Soudain, les bruits de pas a résonné dans le tunnel. Les yeux de ma grand-mère sont agrandis de peur. Elle arrive, et elle murmure. Ah, tu Dieu par terre. Maintenant, je l'ai relevée. Je peux pas te la lasser ici. Elle a secoué la tête. Je suis trop faible à tout devoir par terre. Tout la seule qui puisse mettre, fina cela. Les pas se rapprochent. La voix de mon père appelait Pémi l'entrée du tunnel, froide et tranchantée. Léla, sorce, où que tu sois. Je serre ma grand-mère forte mes larmes trempant sa couverture. J'y reviendrai te cherche. Je te le promets. Elle embrassait mon enfant, ce soit courageuse modusclite. Je me suis issue de la chambre et suis retournée en le sous-sol. J'ai fermé la porte cachée, mes mains tremblantes. Mon père était déjà de la porte du sous-sol le sous-sol. Il a ouvert la porte et l'homme en main, ses yeux brillants dans la faible lumière. Te voilà, a-t-il deux documents. Qu'as-tu trouvé, Lila? Mon cœur battait. Rien, je mentis. Juste de vieilles choses. S'y approcher sans s'arrière-compte de la glace. Ne m'aimons pas. Et j'ai des gritties difficiles, mais il faut qu'on à rester le calme. Je m'empare. Ses yeux s'en sont rexis. Nous verrons ça. Il a saisi mon bras et me tiré à l'étage. Mon esprit s'emballait, le coffre fort, le tavelis, le papier. Je devais les embénir. Je devais trouver la preuve. Alors qu'il me traînait dans le couloir, j'ai vu le tableau dans son bureau, empêtré de lui, ma mère et moi bébé. Je savais que la vérité était derrière un fond de celle. Je savais qu'il fait n'importe quoi la gana y cache. Il m'a poussé dans le bureau et fermé la porte derrière nous. Ses yeux l'allée de secret et j'étais prête à te les déchirer. Il a varu le lait pour derrière nous et le clic de la clé résonnant dans mes oreilles. Les visages de mon père étaient fouettés durs, ses lèvres attendues son sourire croule. Je sais quitte cher, Lila, a-t-il dit doucement. P, tu ne le trouveras pas. Mes mains tremblantes, mais j'ai essayé de garder ma voix fermée.
Je ne sais pas de quoi tu parles. Il s'approche sa lampe planante au-dessus de moi. Ne joue pas à des jeux avec moi. Tu as toujours été intelligente et trop intelligente pour ton bien. Mon cœur battait de ma poitrine. Les coffrets fortes, les papiers, les murmures de ma mère, les larmes de mage. Tu m'as cité. Il sait de tour, c'est toi Dieu que tes fleurons le tableau sur le mur. Tu pensais que tu vas trouver quelque chose. Une vérité s'ouvert, il s'avérait tout au soria. Il a ria en son bas ses glaçons, la vérité est mort, tout comme tout meilleur. J'ai senti un frisson froidi m'y parcourir. Ma mère, qui sait que tu l'y as fait? Il s'est retourné brusquement ses yeux flamboyants. Elle était faible. Elle pensait qu'elle pouvait me défier. Elle en paye le prix. Les larmes sont montées aux yeux. Tu l'as tué? Il a sari en sauverilène cette crule. Elle s'est tuée, Lila, et ne pouvait pas vivre avec ce qu'il savait. Et toi, tu tout commets. Tous. Stupide. Mes mains se sont serrées en poing. Je n'y suis pas l'ardent. Ses yeux se sont rétrécis. Oh, mais tu devrais l'être. Il s'est derrière vers son la tableuse et doit être raconte de l'arcade. C'est là qu'a su penser que ton saillut s'est trouvant. Il a rien de nouveau. Tu pensais que tu trouveras des responsables. J'ai dégluti difficilement, mes yeux fixés sur le tableau. Je sais c'est qu'il y a derrière. Il a fait une pause sans s'arrêter ses facons. Avant qu'il n'ait pris sur lancé et j'ai sur le bord du tableau, l'arrachante de mur, il s'est écrasé au sol avec un grand bruit, révélant le coffre-fort métal cache derrière. Ses yeux se sont agrandis de rage, petit. Et d'autres? Je suis Herbert Janov, mes doigts tâtonnant le cadran du coffre-fort. Ma respiration les tactique, tu paniques. Les ai consurés la voir. Tu pensais que je te laserais la voir. Tu pensais que je te laserais détruire. Tu que rebelloir, en tu que j'ai construit. Je me suis dégagée, ma voix tremblant de fureur. C'est ne pas toi de le garder que nos mères chefferaient. Il a sorti un petit clé de clèque de porter la danse, l'a fait dans le coin. Tu la veux? Tu dévramer la pontre? Je me suis jetée sur lui, mais il était projépide. Il m'a rattrapé par la gorge, ses doigts comme une ferte. Tu dis rien, Léla. Tu n'as jamais rien. J'ai allaité, cherchant l'air, mes mains griffant son bras. Ma vision s'est brouillée de larmes, mais je me suis forcée à me souvenir des mots de ma mère. Dans l'obscurité, trouve la lumière. J'ai lasé mon corps devenir roi, il a désaillé sa prise juste sourée, et je me suis tordue, saisissant la clé les sa même, le repoussant de toutes mes forces. Il a trébuche, s'écran contre le bourreau, des papiers en vol partout. Je me suis retournée vers le coffre-fort, mais doigts tremblants que j'enfonçais la clé dans la serrure. Je l'ai tourné priant pour Cacamar. La porte du coffre, frais, c'est Ulevia. À l'entirier, les veillées a eu une petite pilée de papier viejotine, mais ce massa sont refermés des us, et je les ai sortis, les arrancs contre ma poitrine. À la fois, je sais mon véritable agrément. Donnez-moi, Lila. J'ai sécu la tête, reculante. Non. Il s'évanche vers moi assez sauvage. Tu pensais que tout allait bré? Tu pensais que tout est par terre, personne ne te créa. J'ai senti quelque chose d'odeur sous mon pied, une presse-papier qui était tremblotant. Je les attrape et je les balance contre lui, le frappant la tête. Il front par la tête s'il tombe me sang. Je n'ai pas tant de... J'ai ouvert la porte, la dévergion et l'ouvrant d'un grand jet. J'ai couru dans le couloir, les papiers serrent, je m'amène, mon cœur martillant, dans pautrine et mon. Je pouvais l'entendre derrière moi, c'est pas résonnant, sa respiration saccadie. Je n'ai pas regardant arrière. J'ai pris la porte d'entrée et m'y suis lancé dans la nuit. Les refoirs m'a frappé comme une iflée, mais je ne me suis pas arrêté. Djekerou, dans le lit, par travers la pelouse, mes pilinus glissant, dans l'herbe moellée, Djekerou jongique, et que mes poumons brûlants, et que mes âmes semblant sur les ponts de cédar. À la lisière de bois,
Je me suis arrêtée et j'ai regardé en arrière Ali, mon père s'étonnait que sur le porche, son visage éclair par la lueur de la maison derrière lui. Il ne bougeait pas. Il s'étonnait juste là, me regardant, ses supplants de fureur. J'essaie les papiers contre ma poitrine et je m'y suis tournée, plongeant dans l'obscurité des arbres. Les papiers de mes s'étaient ma sombre, mais je ne savais même pas ce qui disait. Je devais choisir en doré pour me cacher, pour les livres, pour enrôler les secrets qu'ils contenaient. Et je devais le faire avant qu'il ne me trouvât. J'ai couru à travers les bois sombres, ma respiration, haletante et tremblante. L'air frit mordait ma peau, mais je ne me suis pas arrêtée. Je devais trouver un endroit sûr, un endroit truite pour enfin lire les papiers de la récorter. La senucoiffe de couque, j'ai aimé. Les arbres si dressant grands et silencieux autour de moi, mais dans mon esprit, les visages furieux de mon parbulé comme du feu. Il ne s'arrêtera jamais de m'y poursuivre, et je pense, s'il m'y trouvait si fini, après ce qui me sème des œuvres, j'ai atteint une vieille cabane abandonnée. La porte pendait des travers sur ce genre, mais qu'à devrait faire la fa. Je m'y suis lié à l'intérieur et ferma la porte derrière moi, avec le jacquille. La piste étroite et sombrée, et sentait la poussière et le vieux de là. Je me suis effondré sur le sol et j'ai étalé les papiers devant moi. Marquez me s'est tremblayant là-hors que je déplie la première pas. Les mots tataillants décollèrent mes arrêts clairs. Ceci la donné sans de Lilagré, ni de Emma et de James Carté. Mon cœur à faire de bonde, le nom Mimi était le vrai nom de ma mère, la mère qui était enfermée, qui a été enfermée, qui m'avait mature thème. Et jamais. Bon, les armes en taillonneau que je lisais les écs et les suffs. Lila a été prise par Michael Harper après la mort de Jean Carr. La gare légale est ses cœurs d'issue de faux prétextes. Les vrais parents sont portés espalo. Présume morts. J'ai les tombes les papiers et mon esprit tournoyant. Toute ma vie était en mensonge. Mon père, Michael, était en kidnappir. Ma mère a vie était pigée, réduite au silence, et à mon jeté la clé de tout. Soudain, des pas entrezonna dehors. Mon cœur s'accroute, s'écrase contre mes côtes. Je me suis précipitée pour rassembler les papiers, mais un ombre a apparu à la fenêtre. Je me suis séquée. La porte s'est ouverte violemment, et il était là mon père, les yeux sauvages, le visage tordu de rage. Tu pensais que tu peux me fier, artigrande. Ces papiers non signifiants. Ria, c'est vrangé. J'ai reculé l'âme que l'on y signifie toutement. Si Sam Rosalie le coconte, aïe je Cousseau et Raymond. Il a rien en sang-froid des cruels. Tu es moi. Toujours, hissé la lance, j'ai fermé les yeux tendant le cou. Mais il n'est jamais revenu. Une forte détonation a résonné et il a trébuché à l'arrière, tenant sa poitrine. Un homme s'est tenu derrière lui, tonneau de main. Et le nettoyé a dit long parfaitement. J'ai qu'un des yeux confus et terrifié. L'homme s'avance. L'île c'était moi, le détective Harris, nous te cherchons. On m'entournait, était-ce la fin du cauchemar ou les débuts de nouveau. Les yeux de détective Harry entreront les amis m'ont dû. Fatigue, mais ferme. Je voulais craquer et était mon sauveur. Mon cœur souffrait de toutes ces douleurs, mais une lueur d'espoir s'est allumée au fond de moi. Mon père gémissait sous le sol, tenant sa poitrine maison, regarde-moi, jamais quitté. La rine brûlée forcément dans ses yeux, on a dire Simon que je ne pourrai jamais oublier. Lila, demande le détective Harris. Tu es en sécurité, maman. Je suis là pour t'aider. Les larmes coulaient sur mon visage. De sécurité, c'est leur semblait être l'entre un mot dans autre monde, quelque chose que je n'avais pas connu, pas mis des années. Je m'y suis fendrée sur le sol, mon corps tremblant. Les souvenirs déferlaient sur moi, à chaque blaisier, chaque cri, chaque moment j'allais pouvoir disparaître. Orguamas tout prise. Âgé murmure, la voix brisée. Forguamas tout fait mal. La voix de mon père clétait, faible mais pleine de poison. Tout m'appartiendra au jeu.
Le détective Harry s'est agenouillé à côté de moi, il a menti. T'es vrai parentement. Nous trouverons la vérité, Lila. Je te le promets. Je regarde dans ses yeux, sans tout signe réagissant. Il n'y en avait pas, mais juste au moment où j'apaisais que le soleil par l'enfin m'est touché. Un bruit soudain nous fait gel, on sait qu'à la porte de la cabane. Les yeux de mon père en brillent de fureur. Il vient pour toi, Lila. Blasson ne peut te servir. Le détective Harry s'élève, tendu. Avant qu'il puisse répondre, la porte s'est violemment, les deux hommes s'entraitent, l'air civière portante des bâgés. Lila Carter appelle l'une d'eux. J'ai acquiescé, mon cœur battant, plus fort que jamais. Tu viens avec nous, a dit l'homme. Je regarde le détective Harry de sa pensée. Lila a été dit doucement, c'est n'a que le début. Le secret de ta vraie famille sont plus profonds que tu ne le sais. Et certaines personnes voulant garder ces secrets intérêts pour importe ces coût-il en coûte. J'ai tout mon souffle, que les secrets pourront y être pires que ce cauchemar. Tant en vérité était encore caché, les larmes tombaient librement. J'étais fatiguée, si fatiguée, mais je savais que je ne pouvais pas vendre. Et par quelque part dans cette obscurité, la vérité instruite de ma vie attendait et découverte. Les hommes n'étaient pas sont là pour me protéger. Ils étaient là pour m'émoner qu'ils partent, que je n'avais jamais imaginé. Et alors que la porte s'est refermée derrière moi, j'ai réalisé que mon cauchemar était loin d'être terminé. Les visages des hommes étaient si sérieux, mais décevant le durcir que je n'avais pas attendu. Il ne ressembla pas à des spermens qui vivaient qui me faire de mal. Il ressembla à des spermens qui vivaient qui m'a l'air. Pourtant, mon cœur battait alors qu'il me conduisait à de la cabane froide et dans l'air nocturne. Détective Harris marquait côte de moi. Nous devons dans l'Audrey endroit chaud atteindre du tout main. De beaux siritures à pas de rôtir à posar. Et kéké, tout pour la commencer à gueule. J'ai acquiesce, mais intérieurement, je me sentais déchiré, comme pour réger, mais reposer quand tout que je croyais vrai avait été brise. Comme pour, je crois quand l'homme qui m'avait blessé était toujours là-bas, rempli de rage. Ils m'ont mis en une voiture, et le lumière de la ville passait en un flou alors que nous roulions à l'Orient des Bois, loin de la pelée maison que j'avais connue. Je sais fermant les papiers, sentant leur paix, la vérité, mon passé, mon va-venir, tout enveloppe dans ce fichier. Après une longue nous nous sommes arrêtés devant cette petite materasson. Mais t'es très sébrée, mais chaleureuse. À l'intérieur, une femme aux yeux gentils, souriait doucement. Et aussi Sarah, de le détective Harry. Prendard sont de toi. Sa lit de Jacquin prendait des vissémérés Pierre. Je voulais la croire, je voulais lui faire confiance. Jour passant, j'y restais à l'entier. J'ai resté l'intérieur enveloppé dans des couvertures, les ans de relisant les papiers. J'ai appris sur ma mère Emma, la femme qui m'aimait et qui s'est battue pour me garder en sécurité, même quand elle ne pouvait pas être avec moi. J'ai appris que mon père, Mifka l'avait prise après que mon... Mais il avait autre chose, caché dans les papiers s'est trouvé une lettre de couleur. Puck, illisible. Tu m'as marié? Ma chérie là, si tu lis ceci, cela signifie que tu es en sécurité. J'ai caché la vérité pour te protéger. Mais mon temps, tu dois connaître tout registre. Ah, qu'on... Père Michael n'est pas sto... Il tuait ici qu'elle. Il cache un terrible secret, bon secret tu peux tout nous détruire. En effet, méfiance à personne autre. J'ai les étourmé la lettre, mes mains tremblantes. Que secret sorte être temporé que ce cache. Cette nuit, je n'ai pas pu dormir. La maison était silencieuse, mais mon esprit crie de questions. J'ai pensé au jeu firme de mon père, à la dourler dans la voix jamais amère quand elle m'appelait dans mes arvées, aux regards étranges et détectives. Et plus si, pause. Soudain, on sent de ma rêvée, des palantes prodants venant d'en bas.
ça ma poitrine de ma poitrine. J'ai attrapé la lettre et glissée dans ma poche. Lentement, je me suis dirigée vers la porte pour. Et non vers bouger au bas des escaliers, j'ai retenu mon souffle. Lina, un maman en voix. ITC Sarah,